Үтүө күнүнэн буоллун күндү көрөөччүлэрбит! Биһиги видеобутун көрө олорор ийэлэри барыгытын ийэлэр күннэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна эһиэхэ Халбаакы нэһилиэгин ийэлэрин туһунан тэттик видеолору устууппутун дьүүлгүтүгэр таһаарабыт. Саамай интэриэһинэйэ диэн биһиги ийэлэрбит бэйэлэрэ кэргэннээхтэр, оҕолоохтор, да элбэх оҕолоохтор, сорохтор уонна ол таһынан бэйэлэрэ туспа дьарыктаахтар, хаһаайыстыбалаахтар, ынахтаахтар, сүөһүлээхтэр уонна өссө туспа тугунан эрэ дьарыктаналлар. Ону көрөммүт биһиги олус сэргээтибит, сөхтүбүт уонна эһиэхэ бу видеолары устарбытыгар быһаарынныбыт. Тускул норуот айымньытын дьиэтин представляет да, представляет Халбаакы ийэлэрин туһунан видео. Көрүҥ, сэргээҥ, дуоһуйа сынньаныҥ. Ким быысапкалыырга үөрэппитэй? Аан бастаан начальник кылааска били Валентина Ивановна аһа кружок бар этэ. Валентина Ивановна учуутал начальник кылааска нууччалыы хаҥарар этэ. Ол онно үөрэтэрди крестигинэн боруобалаабыппыт. Онтон сэттис класс үөрэнэ тахпытына Варвара Гемовна кэлбит этэ. Дьэ арааһынай бартын туохтатар этэ. Баайыга да маннык үөрэппитэ, уонна бысовай аан бастаан бу маннык аппликация тигэр этибит. Онно наһаа интэриэһиргээн онно түкпүппүт онтон. Анан дьэ Степанизанины мөҕүмбэ буолааччы. Наһаа үчүгэйдик ону-маны оҥороҕун гынан бараҥҥын туох даҕаны үйэлээх курдугу оҥорботуҥ диэн көрө-көрүстэ да хомуруйан тахха. Пенсияҕа таҕыстахпына истиниэн диэтим. Ээ, пенсияҕа таҕыстах вообще көрүөҥ да, хараҕыҥ да көрүө уоҕа, өйүҥ да дэлиэ уоҕа диэбиттэрэ даҕаны. Ничего. Добилась своего дии. Мечта сбылась диэх курдук. Бастаан идеята буоллаҕына туох диэм этэ. Урууга туттуллар икки туохтаах нааргаммыт. Маны икки иккини диэ. Икки көҕүөрдээх буолуохтаах этэ. Иһигэр. Аһаа, иһигэр манан били икки көҕүөрү гыналлар уонна ортотугар били биир көҕүөр диэн ойуу буолуохтаах этэ. Онтон кэдэрэ барбатаҕа, то өҥө хатамматаҕа. Өҥө эмэ халлаан бу от күөҕэ гынаары гыммытым онтукум буолбатаҕа дии. Этэр. Туора-маары барбытым, дьэ оннук-маннык ыксааммын бырахпытым мин онтон дьыаламмын бу маннык биир гыныахха диэммин хайаабытым. Аны иккиэннэрин тэбис-тэҥ аҕалаабытым уонна тикпитим маннык. О тэбис-тэҥ аҕалаабытым. Бастаан мантыкалары маннык тигэртээбитим. Манан маннык хотойдообутум. Онтон буола итин итинтикэбэр эмиэ итинник же тикпитим. Били сразу тэҥ буоларын курдук. Бу аха бу буоллана бу сиэммэр анааммын тикпитим. Хас сыл оҥордуҥ маны? Ону буоллаана икки аҥаар сыл оҥордум. Бу били түргэн буолар эбит. Тоҕо диэтэххинэ мантыкан бу тас эрэ өттүнтигэр буоллаана Ону мантыкатын эрэ атына барда тимирин эрэ кэтэрдиитэ буолла. А так үчүгэй баайдык көстөр дьэ. Дии. Дьиҥнээх ат симэҕэ ааһа. Мантыкабын ол Проня ылан ыһыахха атын химээн баран бизнестээбитэ Атын киэргэтэн баран дьоннор онно хатаалата. Хас оҕолооххунуй, хас сиэннээххиний? Икки оҕолоохпун уонна уоллаах кыстахпын уонна сиэннэрим буоллаҕына хас буоллулар түөттэр. Уонна биир хос сиэннээхпин. Проня уолламмыттара былырыын. Розалия Прокопьевна били аптечкалары тигэр хайаабытын дии, идея биэрэҥҥин, Халбаакы нэһилиэгин кэрэ куолара эмиэ бары далбар хотуттара аптечка тигэ сылдьаллара билигин дии. Ол идея хайдах киирбитэй уонна хас киһи билигин оннук аптечка тиктэй, төһө дьоннор дьоннор хайаатылар, поддержка өйөөтүлэр ол идеяҕын? Ити буоллаҕына идея бассааптан кэлбитэ. Били бассаапка биир эмээхсин аптечка тигэ-тигэ ыыппыт этэ. Ону Кристина Николаевна группаҕа ыыппыта. Ону көрөммүт биһи биһи эмиэ тиктэхпитинэ хайдаҕай диэн дии. Телевизор барыта Украинаҕа эрии, радио барыта Украинаҕа эрии. Ону били хайда эрэ естественно киирэр эбит уонна онно тугу эмэ гыммыт киһи диэн толкуй киирэр. Оччоҕуна били санаабыт Чэпчи. чэпчи этэ буолла дии, тыыммыт таһа тахса этэ буолла дии. Ол иһин Группаҕа бырахпытым кыргыттар бары оҥоруоххайыҥ диэбиттэрэ. Аны Алексей Ивановичка материал наада диэбиппэр сразу материал аҕалан биэрбит. Бүлүүгэ киирэн таһааран биэрбитэ. Ону дьэ биһи Тамара Тамаралыын быспыппыт уонна уруһуйду уруһуйду маннык бастыҥ түҥэппитим кыргыттарга. 25 штуканы тигэммит киллэрэн биэрбиппит, өссө даҕаны 24 штука эмиэ тигиэхтээхпит. Кыргыттар ити тигэ сылдьаллар. Ону барыта холбонноҕуна оччо буоллаҕына суол турдаҕына киллэриэхпит. Ото ол сэриигэ сылдьар уолаттарбытыгар кыайыыны-хотууну баҕарабыт. Биһиги кинилэргэ манна ыалдьабыт, кинилэр тустарыгар үҥэбит сүктэбит. Кыайыылаах-хотуулаах буоллуннар уонна тыыннаах ырыппыт. Розалия Прокопьевна өссө Тускул диэн Далбар Хотуннар ансаамбылларын салайааччыта. Бу эһиил 2021 сылга Тускул ансаамбыл 10 сылын бэлиэтиир дии. Ону буоллаҕына туох диэн ыйытыы үөскүүр. Хайдах бу маннык холор наһаа элбэх киһи үҥкүүлээбэт дии маннык бу маннык далбар хотуттар кэлэн үҥкүүлүүллэрэ эйиэхэ туох суолталааҕый, уопсайынан үҥкүү эйиэхэ тугу биэрэрий, уонна бэйэҥ маннык туоххун кэпсиигин да санааҕын? Ити отучча сыл балыыһаҕа үлэлээн кэллээн дии Киһи аайы быызап, оннук маннык, күн аайы үлэ, отчуот, онтон наһаа ымсыырар этим кулуупка репетициялыы бараллар. Аны мин бардахпына репетиция буола турдаҕына быызап кэллэҕинэ бара аламмын, бараҕа Хорга ыллыы дьаҥын эмиэ холобура дьэ бу бараары олох турдахтарына вызовка вызов киирдэҕинэ тохтоолоон отмена буолан хаалаҕын кинилэр бараалаллар мин үлэбин кытта хаалаалар этим билигин пенсия тахсан бараммын дьэ билигин үчүгэй кулуупка сылдьабын доһуйуохпар дылы үҥкүүлүүрүөхпүн сөп а так ыллыыры ыллаабаппын онно буоллаҕына туох диэтэ уопсайынан Репетицияҕа бардахпына музыка тыаһын иһиттэхпинэ били дууһалыын сынньанабын. Онтон тухатай уонна били олоххо эйиэхэ күүс туох биэрэрий? Өр баҕайы били медицинаҕа үлэлээбитим ити итинтэн буоллана олоҕу сыаналыыр буолбутум. Анан буоллана киһи бэйэтэ маннык бэйэтигэр эйгэлээх буолуохтаах. Үчүгэй эйгэлээх киһи Маннык холобура уһуннук олоруон сөп, онно туох да ынырык сыстыбат, туох да сэрии сыстыбат, туох да баас туох хайаабат, олох айылҕа маннык оҕото киһи бэйэтэ бэйэтэ эйгэлээх буолуохтаах. Ол эйгэбиттэн мин ханна да тахсыбаппын. Ол эйгэбэр кими да уонна киллэрбэппин, холобура. Кими да киллэрбэппин. Сиэниҥ да буоллун, тыын да буоллун. Ол эйгэбэр бэйэм эрэ баарбын уонна ол эйгэбэр бэйэм тугу баар гыныахпын сөп. Дии. Розалия Прокопьевна истиҥ кэпсэтииҥ иһин махтанабыт. Биһиги уонна эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, бу курдук куруук үөрэ-көтө сырыт. Биһиэхэ күүс-көмө буоларгар махтанабыт. Куруук инниттэн эйиэхэ этэбин. Эн биһиэхэ баарыҥ наһаа үчүгэй. Эһиги баргыт үчүгэй эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри, өссө туох барыта барыта иннигитигэр. Спасибо. Бары көмүскэһэр. Ата фрол уонна Фрол мааматыгар чугас. Трошка миэнэ. На чужошка. Трошка папатын курдук терол. Фрол кел. Аха. Сымыт сигитта? Фрол спасменгын бытта. Боксылааҕын эбэди. Секцияҕа. Бастаан тоққа жүрді. Бокс тустууга. Онтон де тустуубутун спирдон хайан хаалбыта уурайбыта. Ол иһин Артур Оруона кэлэн боксаҕа дьарыктаан эрэр. Сарсыарда туралларыгар хайдай ыарахан да сахтайын дьарга или бары түргэн баар тураллар ду. А бара тураллар. Кыралары турартааммын хайыыбын. Таҥнатаан аһатан баран сууннаран бараммыт. Хороҕор папабыт баара үчүгэй быйыл. Быйыл дьиэҕэ баар. Урут били туохха дьиэбитин баахтанна баар хаалааччы бэйэбит соһулла дьыппыт. 2008-ка ыал буолбуккут, онтон 2000 Биэскэ хайыым үлэлии кэлбитим. Хантан кэлбиккиний? Бороҕонтон. Бүлүү Бүлүү педколлеһын бүтэрбит. Онтон ол Бороҕонтон үлэ миэстэтэ баар диэннэр хайааннар ыҥырбыттара. Ньургуйаана урукку заведующайбыт. Ньургуйаана Бороҕон этэ. Кини иҥэрэн атын баччааҥҥа дылы үлэлиир Сакка. Хайдах бисиэкити буолуна кытары ханна маннык көссөн манны бисэрир охпаттайга. Туох сиэхпин сөбүй? Буолана дьиҥинэн туох Бороҕон төрдүтэ, аҕата Бороҕон. Онон мин дьонум буоллаҕына Вова аҕатын билэллэр. Ону миигин онно түһэрбиттэр. Онтон мин онно түһэн билсиэм онно билстээх бүттэ. Ол онно билсэн испиппит онтон кимий? Онтон короче буолбатым. Сирбин уларытабын. Уус Алдаҥҥа бара хаалбытым. Эн да? Ээ, да? Онтон Уус Алдаҥҥа барбыппар онно Вова Уус Алдаҥҥа тиийэн манна аҕалар Ээ, буолуохха. да? Аҕалбыта. Хайдаҕый многодетная элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолар? Атын үчүгэй. Покоя хоһаджан зато. Скаботах. Оҕолорбут иһин ити бороҥҥо баран хааллахтарына уже били наһаа элбэх свободный бириэмэлэнэн хаалар. Бу манна буолан бириэмэҕэ билбэхэ нэһиилэ киэһэ утуйуола күнүм бүтэн хаалар тиийбэт. Онтон уол оҕону бу үс уоллааххын уол оҕону иитии иитэр кыыс оҕо иитиититтэн туох уратылаах эбитий уонна хайдаҕый? Онтон уол оҕо эрий боростуой аҕаларыгар маннык чугас сылдьыахтарын наада били аҕа присутствиетыгар диэннэр били аттыгар сылдьаараны тэҥҥэ ону-маны уһаналлар, хыйлар, көмөлөһөбүт диэннэр массыына айан хасыһаллар, тугу эрэ оҥороллор. Мичилим мааматыгар чугас ас астыыбыт бииргэ. Тиэстэ эбэһээт буккуйар, тиэстэ охсуһар, Шарик төкүнүтэр, били арыгар уурбат. Холобур, биһи мин били ирдиибин киэһэ ужиҥҥа бары баар буолабыт, онно бары олорон аһыахтаахпыт диэн. Ким да телефона суох, биһи бэйэбит телефон көрүөхпүтүн да баҕарбыппытын иһин вынужденно көрбөппүт, ууран бараммыт аһыыбыт бары. Телефона суох аһыахтаахпыт бары бииргэ. Хантан энергия ылаҕыный бу холобур күннээҕи түбүккэ сылдьаҕын, куруук оҕо бөҕөтө, кэргэннээххэ, кэргэҥҥэр бириэмэ аныыгын, оҕолоргор бириэмэ аныыгын, аны ол тугу эрэ оҥорон таһаараҕын, аны дьиэҕин ремоннуугун, инник киһи барыта аһылайар дии. Ону хантан бу маннык күүс сэниэ ылынаҕыный? Били сыл хорук туруоруннаххына туоҕа ситиһэ Маны гыныахтаахпын, маны гыныахтаахпын диэн былааннанан кэбиһэҕин. Ол былааммытын оттон ситиһэ сатыыбыт. Төһө кыалларынан аттараммыт. Тэһин биир сылайбыппытын ороҥҥо сатахпына биирдэ билэбит. Чиэпкытык. Таһароҕор били ленивый день диэн эмиэ оҥостобут. Тугу да гыммаха атын син биир суолаһан оонньуур да буоллар таҕыннанна. Биир эбит оннук чэддьиэхпин сөп тугу да гыммаккабын. Романтика диэн курдук бириэмэ аныгытта эбэтэр буллаҕына барыта куруук маннык дьиэ кэргэҥҥэ дуо? Кини тохтуур. Романтикалатахха хааматахха дии. Уонна тугу эрэ маннык тугу эрэ көрдүөхтээхпит диэн курдук. Туохха эрэ наадаҕа диэбит. А то били концертка эҥин диэн курдук иккиэн баран концертка барыахха дии. Холобур, бараатыыбыт. Бүгүн туохха киинэҕэ барыахтаах? А то вот, ону итаарытымытын Киинэҕэ барыахтаахпыт. Уоннааҕыга дуоҕустааҕыга дуу дьэ. Тойон эрим. Тойон эрим диэбитим. Чего Олох ким Вова туга дахалбыт олох. Статуя. Статуя. Тойон эрим чего эрим. Бу ийэлэр күннэринэн аан дойду ийэлэрин барыларын ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Сирдигэр баар бары үчүгэйи баҕарабын. Баҕа санааҕыт туола турдун. Уонна ой бу кытаанах доруобуйаны бары үчүгэй. Антонинаҕа биһи махталбытын тириэрдэбит, наһаа үчүгэйдик ну, туох көрсөммүн чубатык видео булбукка, ону куруук биһиэхэ кэлэ турар, кытта турар, наһаа үчүгэй конкурска кыттаҥҥын стилэммитинэн эмиэ Спасибо. Эйиэхэ махтал. сылдьаллар да? Сылаас сотаххаллар. Да? Анаһаас сымыытын инкубатордыыбыт. Көҕөттөр уонна башкиркалар. Сахастар бааллар да? Барыта бар, барыта бар. Ото олор эмиэ идэһэрэмиттэрэ да. Идэһэрэмиттэрэ да. Ото уже кыһын буолла дии. Бокуруоп түбэттириэп. Хотоннор күҥҥэ үстэ сылдьабын. Сарсыарда алтаттан, онтон үлэбэр барабын бэйэм үлэбэр быкааба. Онтон кэлэн баран ойбоҥҥо барабын, хаах ыбыыбын, ньирэйдэрбин уулатабын, кустарбын хаастарбын сөтүөлэтэбин. Аһа. Онтон уже оттон киирэммит эбиэт буолар. Онтон эмиэ пукка үлэтигэр барабыт, онтон кэлэн киэһээҥҥи үлэ буолар. Алтаттан чэһэттээн дылы. Билигин ото үлэтэ элбэх буо. Икки ыанньыктаахпын. Ыыбын, ньирэйдэрбин эмиэ аһатабын, көтөрдөрбүн аһатабын, дьэ, үлэтэ элбэх ба. Оҕолоргун аһатаҕын. Оҕолорбун аһатабын. Ахара оҕолор. Дии, ол тухары үлэ. Ол тухары үлэ. Бэкси быыгын да? Бэйэм буолбакка кимиэр эмиэхпин. Хас хас гыныахтааххыный? Хэтте кыстыахтаах быйыл. Үс идэһэлээхпин. Уонна хэтте кыстаан таххыахтаах. Үстэргиэм. Бастаан бу хараһааҕа. Саас күһүн эрдэ гынаҕын. Онтон сэбиргэлгэ диэһитини хаайа. Бүгүн. Онтон дьэ төгүрүччү өссө иккитэ. Так, аны хайдах түһэбиний да? Ыстанан. Никулук. Анны барчы. Вообще Никулук. Это хотон диэн Николук. Манна буоллаҕына Үөһэттэн сатаан абаабаккын Короче, Девочка в углах. У кого что есть сороҕор тайах тыһа буолар, ойоҕор таба тыһа буолар. Буола билиҥҥитэ буоллаҕына туох тайах таба тыһа. Бастаан чобулаана кэллэҕинэ тэбиибин, тэбээн баран суҕалыыбын, суҕалааһын диэн буоллаҕына быһаҕынан маннык ыраастыыбын, олоччу атын быһах, туттар быһаҕым атын. Маннык ыраастыыбын, иһинэн манна астаах эттээх буола чараас эттээх. Эт курдуга бile хаалар чараас, ону суҕата дэнэр хаппытын кэннэ. Суҕалыыгын диэн буолаата. Ону суҕалааһын дэнэр. Онтон буоллаҕына Илитэбин. Урут буоллаҕына тугунан илитэр этибит? Мас тугунан эмэҕинэн. Буола билигин буолла инньэ гыммаппын, билигин буола көннөрү туустаах уунна хайыыбын. Илитэбин. Тирээпкэни инчэтэн бараммын, ол суҕалаан бараммын көннөрөн иһин баран уураммын, баттатаммын. Манна баттатаҕын. Аһаа, тирээпкэнэн уурабын, онтон иккис тыспын ыламмын уурабын. Уонна баттатаммын инчэтэбин короче. Илитэн бараммын Дьэ имиибэр тиийэбин. Урут эһэкээним баарырдаан эһэкээмэр сылытаммын температуратын хайааммын онно сылытааччыбын. Билигин буолта батареяны, аныгылыы батареяны туһанабыт. Сылытабын. Уонна маннык дьэ. Батарея ууран кээһэҕин. Батарея уураммын кыратык сылытабын. Тымныы буолар ба. Аныгылыы сылаастыы имитэрим ордук. Мин дьэ маннык олорооруҥун дьэ имитэ-имитэҕин дьэ быһыта тардыалыыбын. Хатамматаҕына хороҕоҥ били субатайын кыайан барбат. Ону дьэ били маннык ууран олорон үрүөх диэннээхпит. Туттуллан эрэр да буоллар. Онон дьэ били баттаан олороору ыл дии. Баттаан олороору маннык дьэ тэнитэрдии. Манна итигиэр дылы үрэҕин маннык. Оччоҕо били кэлбэтэх суҕаларын иин кэллэхтэрэ маннык эмиэ төптөрө латтыыгын. Онтон туган сатаан кэлбэтэҕинэ дьэ аны бу маннык эмиэ үрүөхтээхпин. Үрүөх диэн да? Бу маннык ыраатым мин үрүөх диибин хахаларга туох дэнэр эбитэ билбэтим. Бу маннык ыраастыыбын эмиэ бу маннык кыһыйаммын. Оччоҕо били кэлбэтэх туохтарын кэлэллэр. Үлэ боҕотун үлэлиигин. Бу көмөлөһөөччү. Ити көмөлөһөөччүм. Хороон баракаастааччым, илдьэ барааччы, түүнү соһооччу, барытыгар бары тиксэрээччи. Дэлби тардыалыыгын, ардыгар киһи илиитэ эстээҕэ, кыайан тардыллыбат иһин буолар дьонно бу игиим көмөҕө кэлэр. Бу игиибэр ууран олороороммун. Илиибэр ууран олорорум дьэ хуманнык аадьуоларынан эмиэ аалах хуманнык. Биир тыа төһө уһуннук чэйгэнэр эми даҕаны. Этин бириэмэлэннэхпинэ хайдах тыһыттан хайаатахпына ардыгар күҥҥэ түөрт тыһым итэбин. Имиллибит үчүгэй тирии кыычыргаабат хаачыргаабат бу тыаһаабат дии. Сып-сымнаҕас буолар бу. Таҥас курдук буолаабыт. Кини бастаан ото хаппыт кэлэр буоллаҕа. Хаппыт кэлэр аа. Маннык буолар. Бу буоллаана хорох тыгын буоллаана туох кыыл таба киэнэ буолар. Кыыл таба киэнэ буола халыҥ буолар. Оннук эбитчи. Дьиэ кэннинээҕэр. Онтум суох хайдах кыстыыбына хапаакыга. Быйыл халлаан халаас буолар. Такой имиигэ буоллаана эбэ э тугум буо хотунум буо Евдокия Егоровна. Хайыр атаак урут бэйэм эбэм ийэм ийэтэ. Имииһи түһү тигэр дэһү булар дьахтар иистэмэр дьахтар диэн суох буолар аска. Аны түүн иһигэр ыанньыксыта эбитэ үһү Маарыйа диэн. Ону түүн иһигэр саҥыйах тигэн иһин бүтэрэр диир этим аама. Иистэнньэҥ буолту баар ол бэрэхтэ бэриллэхтээбитэ буолуо. Ди? Уонна бу эбээлиин оттон онно эбээ диэн ааттыыбын хотуммун. Онтукам үөрэтэн оттон бу арый хаччыга биискэ буоларба. Эниэни диэ. Эниэни оҕолорбуттан ылабын, оҕолорум тустарыгар олоробун. Мин биир ким эрэ күн сириэ кэлэмэ туох эрэ дьарыктаах буолуохтаах. Бу ыарахан үйэҕэ иһин биир бартаҕа тыылаһан олорбоккун, онон иһин биир бэйэҥ дьарыгыраҥҥын таҥыннаран, аһатан, сиэтэн, арый күүс-көмө буолан олорорун курдукпа. Онон бэйэҥ хамсаннаххына эрэ ба. Тиэдьийбитигэр биһи махтанабыт, наһаа үчүгэйдик кэпсээбиккэр, бэйэн санааҕын үллэстибиккэр, куруук бу курдук кыраһыабай буол, наһаа үчүгэйгин, наһаа үчүгэйэҕин, наһаа үчүгэйбээҕин уонна баҕа санааларыҥ барыта туоллуннар диэн биһиги алгыс тылбытын этэбит. Барый буолларыҥ, эһиги кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, эһиэхэ эмиэ Ийэ буоларгыт быһыытынан Ийэ күнүнэн эҕэрдэлиибин, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, оҕолоргут үөрүүлэригэр куруук өрө уйдаран, кынаттанан өрө Киселээхпин. Аха. Киселээхпин. Отонноохпун. Хортуоска ханна олордоҕутуй? Хортуоска манна олордобун. Аха. Уонна эбээлээхпитигэр эмиэ хаҥа сирин отторбуппут. Аха. Онно эмиэ теплицалаахпыт. Ээ, манна эмиэ баар дьэ. Ону перец олордо. Аха. Отонноохпун диэтим дии. Здравствуйте, бу именно биһиэхэ бүгүн кэлэн Оксана туохтугут тарбиахтарбытын Тыһыдьар. Аа. Тарбиахтар уонна Анатолий Евристов. Хас тарбиахтааххытый? Төрт тарбиахтаахпыт. Хас кыстыыр кысты кыстааччылар баалларый? Олор бары кыстыыллар. Онно ынахтарбыт. Аха. Үүт сүөгэй эрийэҕин Үүт сүөгэй эрийэбин. Онон оннук. Атыылааччыгын иин батта. Аха. Үүтүнэн сүөгэй атыылааччы. Арыы оҥорооччугун да? Арыы. Оҥорооччубут быйыл пока оҥоро иликпит. Маннык. Кана. Мать буолар да өссө хаһан эрэ иккитэ мать буолха дьутар быстыбыппыт дии. Ай, мамочки! Уже бабуля буолан эрэр быһалаахпыт да. Так, бүтүбүн ремоннан бүтэн эрэбин краскаланан, точнее краскаланан бу биир хоһум хаалла, лактыырым. Онно да киһэн кирэр, кирэр небит через 5 күнүнэн да. Так оҕолорум эбээлэхтэригэр бааллар. Буолан биэс оҕолоохпун. Кыыһым студентка улаханым. Уоннаҕа үс оҕо оскуола оҕото, уонна биир десакка этэр оҕолоохпун. Кэргэниҥ аата кимий? Степанов Василий Васильевич. Биэс оҕолонуом дии саныыр этиҥ да? Суох буо. Элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолар хайдаҕай? Хайдах диэххэ эбитэ, өрө тыыныахха. Үчүгэй буо. Оҕо дьол диэххэ. Билигин улаатан уже көмөлөһөн абырыы дьаллар. Онон свободно сылдьаҕын иннинэ. Көрөөччүлэрбитигэр ийэ күнүнэн тугу баҕарыаҥ этэй, тугу сүбэлиэҥ этэй? Көрөөччүлэргэ буола сүбэлиэм этэ баҕарыам этэ доруобуйаны, дьолу, соргуну, элбэх мин курдук оҕону диэххэ. Онно буоллаҕына дьоллоох буоллуннар. Ол курдук. Махтанабыт, эйиэхэ эмиэ бэйэҕэр үрдүк ситиилэри баҕарабыт, баҕа санааларыҥ барыта туоллуннар, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, бу олоххо биэс оҕону төрүүр билиҥҥи кэмҥэ уустук буолааччы, онтон эн эһиги күүстээх санаалаах буолаҥҥыт биэс оҕолоох наһаа үчүгэй, халбаакыны өссө да элбэтэ туруҥ. Что ты, ты знаешь, кто это? А там кто это? Алик, мин интервью ийэҕиттэн ылабын, эйиттэн ылбаппын. Эн улааттаххына блогер буолах эйиттэн эмиэ ылыаҕым сөп. Үтүө кэһэннэн Саргылаана, биһиэхэ бүлүспүткэр махтанабыт уонна бэйэм тускунан кыратык кэпсиэм да. Хас оҕолооххунуй? Түөрт оҕолоохпун, икки кыыс, икки уол. Улаханым Яҕасхаас аҕа төрдүс курс, информационный система программирования. Улахан кыыһым СВФУ, ИТ, инженерная технология бастакы курс. Кыра кыыһым тохсус класс, кыра уолум детсад, подготовка, эһиил киириэхтээх. Бэйэҥ тохмунук эдэр баҕа көрүҥнээххин дии, оҕоҥ уже студент хас хас саастааххар бастакы оҕоҥ төрөөбүккүнүй? 18-пар төрөөбүтүм. Тэҥҥэ улаатан, 19-ҕа киирбэтэ буолар. Оннук эбит дии. Ханна үлэлиигиний? ПК-ҕа үлэлиибин, дояркалыыбын уонна школаҕа залка сторож. Уонна өссө общественнай тохтордаахтар дии. Түөлбэ салайааччытабын. Оскуолаҕа родительскай оргкомитет председателябын пока саҥа талыллым. Эн наһаа активнайгын, куруук тэрээһиннэргэ барытыгар көхтөөх кыттыыны ылаҕын, үлэҕэр эмиэ бастакынан сылдьаҕын, ПК-лар буоллаҕына тугу эрэ оҥоруҥ диэтэхтэринэ эһиги дьону түмэҥҥит бииргэ айан буоламмын барытын иилээн-саҕалаан сылдьаҕын. Ну хайдах эйиэхэ бириэмэ тиийэрий? Тиийэр дии. Режиминэн олоробут. Баччаттан баччаҕа ылыллаҕа. Дьиэҕэр кэлэҥҥин баччаттан баччаҕа састыыбын. Конечно, свободу биримэлээхпит. Аттарабыт. Хайдаҕый? Режим буолан ол иһин тиийэр буолла. Да? Баҕараргын тугу гынаҕыный холобур бу киирдиҥ уон чааска онно? Баҕарабын это Меннан уруйдуохпутун һэ мэна биитэр билити вторая жизнь оҥорбута булабыт куһаҕан ити наскылар аҥардары бүтээллэр дьэ онон си туох үктэл оҥостобут хороҕор иистэниэхпин сөп. Туох эйиэхэ сэниэ биэрэрий күүс туохтан эн маннык туох ылаҕыный мотивация диэн нуччалыйдахха. Былааҥҥыттан буолуо буоллаҕа дии. Бүгүн тугу эрэ гынабын диэҥҥин былааннаан бараҥҥын уже онтукайгын ситэ сатыыгын буолла. Онто үлэм уже обязательно күннээҕи былааным курдук буолар. Ону бүгүн үлэбиттэн кэллэхпэ тугу эрэ гыныахтаахпын, баччаттан баччаа тугу эрэ гынабын. Бу көстүүмү хаһан, хайдах тикпиккиний? Бу Равильга тигиллибит көстүүм. Испиирэ быраатыгар. Конкурска кыттарыгар бир Алига беременная дьоммун тикпитим. Тугун моделин бэйэн токуйдаабытыҥ дуу, эрдэттэн ханнара булан көрөҥҥүн? Суох, бэйэм анарааҥҥы ырыган байаҕа, ол иһин туохтаан хайдах эрэ били саннылаах гынаары. Ойуутун барытын бэйэм быспытын. Бэйэм таҥаска били фрезелиннаама быһа-быһа клейдетлээммэ тигээспитим. Тымырдыга? Бу уоллааны улахан кыыспар тикпитим. Эмиэ били ыһыахха арыы ураты буоллун дии. Эмиэ боростуой таҥаһынан кырыйан баран өтүүктээн кэбиһэн баран оҕуруонан кэбис. Оччоҕуна бу таҥаһын кырыйбытыҥ? Ылаҥҥын сыһара эспитиҥ? Уоннан туогун Уонна үрдүнэн оҕуралаа эспит. Оччоҕуна бэйэҥ үөрэммитиҥ тигэргэ ким да эйигин үөрэппэтэҕэ? Суох, а так кыра кылааска дьоммун киниэхэ дьуктум дии. Степанина Даниловнаҕа, Прокопия Дмитриевнаҕа, Балбаара Кимовнаҕа, параллеллар кыра кылааска дьоммун дьуктум. А так Ичи оҕолор улахан оҕолорум кыраларыгар туутуканар умаппын истимэт. Өссө бу истэннэр истэннэриҥ ураты өссө тугунан дьарыктанаҕыный? Поделкин диэтэхтэрин доктрина оҥорорбун сөбүлүүбүн. Ол оннугар былаанна дьэбилис сон тиктииллэрэ бу уһуннук токуйдуом этэ диэбиккин. Ааһан иһэр. Бу тугунан баайыы быатынан оҥорбутуҥ Ото фигуркатын тугунан хайааккын? Иһигэр туох фольга корпустаах тугунан туох этэ бар булуханнан Ону эмиэ хантан эрэ көрбүтүҥ дуо эмиэ бэйэҥ туккута Туох оттон хайдах эрэ туруоруохпун баҕараммын лайфхак буолаатаҕым скотчка таһынан сыһаран кэбиһэн кыра-кыра ону-маны бөҕөлөргө боппоростуй көр бу скотч Аны кырасабый бааны сыһаран кастаха маннык буолар. Аны биһи буолла хороҕон көрөҕөчөриски үллэһин көннөрү скотч. Бэскиини хаһан буһардыҥ? Бэрискини бүгүн үлэбиттэн кэлэммин сейчас. Хассыарда. Ох, Бу билигин. эбиэккинни. Аха. Бу Ол бэрэски буһа турар кэмигэр пиццаҥ тиэстэтэ үллэ турар, Аха. охсуллан. Аха. Онтон бу бэрэскин буһан бүппүтүн кэннэ пицца буһа турар кэмигэр духовкаҕа угуллар ингредиеҥҥин бэлэмнээн тураҕын. Онтон ол уже буһар кэмигэр ититэллэриҥ аһаалланан. Онто салааппыт? Салат, салаты, ээ, ити пяти минутка саргылана диэн салаттар. Туох да били тугунан арысыабынан иин буолбатах. Туох холодильникка барынан. Миэхэ дьоннор элбэхтик хиэбиттэр ол харгы салаты. Бу пекинская капуста. Пекинская капустанан төһө бүлүүбүнэ. Ал иһин ичинник саргы салат бээн оҥорооччубун. Бараары кэлээри кыннаан айы постоянно бэрэски. Били тугу хайыбыччы ынах иһин хартатын буһаран бараммыт. Харыҥын буһараммын эрийэн баран консервалыын буккуйаммын. Ону оннук өлбөҕү хаһааннахпына дьэ харсалах My mom хайдан уобун. Этин тиэнник туппутунан сиигин. Харгылаана диэни ыҥырбыккар уонна бэйэҥ бу роликка уһуллуккар бэйи махтанабын. Уонна куруук маннык курдук кыраһыабай, көхтөөх. Куруук эйин киһи көрдөҕүнэ үөрэр аҕай. Тоҕо диэтэххэ, эн куруук маннык туох энергияҥ элбэх баа курдук һэ. Уонна маннык барытыгар успейдыыгын. Оҕолор оҕолор поделка оҥороҕун киэһээ да. Сарсыарда үлэҕэр бараҕын, үлэҥ кэнтэ өссө иккис үлэлээххин, өссө кэлэн үҥкүүлүүгүн, өссө род комитет председателэҕин, өссө түөлбэ салайааччытаҕын, туох балтыларгын, оҕолоргун барытын үҥкүүлэппитиҥ дии. Наһаа үчүгэй этэ. Ол иһин буоллаҕына, куруук бу курдук эн баҕа санааларыҥ барыта туола турдуннар. Бу дьиэҕэ ил-эйэ эрэ уонна дьол эрэ олохсуйдун уонна куруук куруук тугу баҕарбытыҥ барыта маннык ити билигин туола турарын курдук оннук же туола турдун. Уонна чэгиэн чэбдик доруобуйаны баҕарабыт уонна кэлэн ийэлэр күннэрин күүтэ истиҥ эҕэрдэлиибит. Уонна тохтоо һэ туох да этэбит Халбаакыттан маннык кэлбиттэрэ дьоннор. Наһаа үчүгэй икки ийэ баар дииллэр оскуолаҕа. Аха, Харгы уонна Елизавета Булахырова диэбиттэрэ. Аха, хаамай үчүгэй ийэлэр диэбиттэрэ. Ол иһин оннук мин мин холобур эн бэйэм көрөрбүнэн бэйэм оннук. Спасибо. Эһиэхэ кэлэн иһэр ыалы ийэ күннэринэн итии истиҥ эҕэрдэ. Остуолга куруук эмиэ туолан турдун. Бары доруобай чэгиэн буолуҥ. Уонна смс туолбуту аһыыргытын көҥүллүүбүт. Еда. онно үтүө күнүнэн ийэлэр күннэринэ тиэтиги синигэ ардылыыбыт. Аха, уонна эн бу биһини кыттыгастарга сөбүлэспиккэр махтанабыт. Уонна көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэҥ да хас оҕолооххунуй, хас сиэннээххиний, тугунан дьарыктанаҕыный? Ол туох Халбаакы отой төрүт олохтооҕобун. Манна ыал буоламмын аҕыс оҕолоохпун уонна алта хос сиэннээхпин. Дьарыгым диэн оттон билигин сааһырбыт киһи быһыытынан бу хибэккиилэрбин көрөбүн, сайын оҕуруот оҕуруот туох көрүнэбин уонна кыралаан эмиэ били Сайын аайы кыра-кыра туо сибиинньэ, туо быйыл индюктары иитэммин, перепелка иитэммин өлөттөрбүтүм. Сүөһүбүн эһиэхпиттэн оттон куруук кыра-кыралаан оннугунан дьарыгырабын. Быйыл ити оҕустаах ыччаммын. Былырыын Саҥа дьылга кулуупка лотерея өнньөппүттэрэ. Онно оҕус сылынан биир ПК-лар туруорбут туох ол бириистэрин сүүйбүтүм. Инньэ гынаммын 14 хонуктаах тарбыйаа былырыын ыламмын буостуктааммын ити оҕус буолла. Дьэ ол бу аҕыанчам буолан эрэр да сүөһүлэрбин иһин эспэккэ тугунан эрэ дьарыгыраммын олоробун. Бу хаҥа дьылтан иһин рассадабын олордон барабын. Саас Дьоҥҥо эмиэ аҕыйах рассада эҥин атыылаабытым. Үйэм тухары сибэккиинэн дьарыгыраммын олоробун. Ол били кыра-кыралаан кыһын бокуойданнахпына иистэнээччибин иһин баайыахпын да сөп. Онтон туохтаабаппын. Бу бэйэм баайбытыҥ да? Манныктарын оттон баайабын. Аҕаҕытын кытта ханна билсибиккитий? Манна били кини армия армия кэнниттэн тутууга СМУга манна үлэлии кэлбитэ. Ити били 16-лаах баар этэ ити. Урукку этээстээх. Этээстээх ол тутуутугар кэлбитэ онтон ити мас дьыссааты эһиги дьыссааккытын тутуу тутууга эҥин маҥнай били тутууга кэлэн баран Бу дьиэлэри иҥин бардын оҥорто тутаттаа кини биригээдэдэ тутаттаабыта. Биир ыйынан иһинэн ити ыал олорор буола киллэрэр этэ. Инньэ гынаннар бу хоппуос маҥнай буоллаҕына туох баар үрүн тутуларын үксүн кини тутуспута. Оччото били мига био кини кини туппута. Ити хитлери били маҥнай маҥнай холбоһорбутугар хити дьиэлэри тута сылдьар этэ. Инньэ ити түөччэни бардынна кини биригээдэ тутуппут. Биир ыйыгынан киллэрэллэр этэ. Түүннэри күнүстэри үлэлииллэр этэ. Оттон уотунан иҥин били туохтууллар быһыылаах этэ. Хайда билсиспиккитий? Хайда билсиэхпитий станция сылдьаммыт станцияга билсибиппит. Онтон Отон кини гармошка оонньуур этэ, үчүгэйдик оонньуур этэ инньэ били урут магнитофон иһин суох буоллахт. Гармошкаҕа туохтуур этэ. Үҥкүүбүтүгэр оттон кини гармошка оонньуур этэ. Оннук сылдьан билсииппит. Онтон холбоһон да баран куруук танцыга сылдьар этибит. Ити Сашкабыт били онуһу бүтэрбитин кэнниттэн дьэ дэҥ-дэҥ бырааһынньыктарга эрэ сылдьар этибит. Ол иннигэр буоллаҕына биир даҕаны тугу бу көтүппэккэ танцыга сылдьар этибит. Аҕыс оҕо диэн элбэх дии. Дии. Ону маннык элбэх оҕолонуом дии саныыр этиҥ да эдэр сылдьаҥҥын. Ээ, оччо туохтаабы инньэ дии санаабат этим. Онтон өссө Настенькабын түөрт ыйдаар илдьэ заочно үөрэммитим. Да, ханна? Дьокуускайга оттон Петка били воспитатель кэннигэр. Урут буола били туора диэнинэн көннөрү били һыртаам онно Настенькабын илдьэ бара сылдьан түөрт ыйдаах. Дьуусыйга. Суол куһаҕан буолуонна. Хамылыатынан оччолорго сылдьарбыт. Эн онно хас саастааххыный? Тин билэр ото түөрт уомуттан таххан баран буолуо. Настенькабын түөрт уомун таххан баран төрөппүт. Оччо оҕо бэйэҥ аҕыс оҕолооххун ол үрдүнэн өссө атын дьон оҕолорун ииппитиҥ. Хаамый оскуола үөрэнэ сылдьан өрөбүлгэ ээ били каникулбутугар таххан бу воспитателлары холбуйан үлэлиир этибит. Онно ити ким ити маҥнайгы туохтарым ити сылдьаллар дии Мутуканова Любалаах эҥин ырааттылар саастара оттуоннарыттан лаппа таҕыстылар. Бу эһиги Надялаахкыт Надялаах. Надялаах, Люба кинилэр этит. Надя оччолортон да успокойнай туох баа буолааччы Люба буоллаана хаҥатар Оҕо иитиитигэр саамай сүрүнэ туохха дии саныыгыный? Бу аҕыс оҕону иитэн өссө Утуол дьиэбитигэр оттон бу туох баар уруккаттан да билэриҥ буолуо сүөһү бөҕө хаһаайыстыба онно иһин бары үлэҕэ үөрэнэннэр иһин үлэ үлэнэн туохтууллар этэ уонна били бэйэ-бэйэлэринэн дьахайан көрсөллөр этэ. Бэйэбит элбэх оҕолоохпут уонна куруук бу киммит Уйбаанчыгы тохсус оҕобут диэн ааттыыр этибит. Маамата күлээччи туох Уос оҕутаан чаайдыы олоробун, аһыы олоробун диир, муҥкатын киллэрэн бурдук бырахта даҕаны чэ итиннэ таҕыстым диир үһү. Ону итиччэ элбэх оҕо мэниктии сыдьаайаҕын диэтээнэ Аһаа хатаатар аһаан анараатах да аһаныллар ини диэн баран аһаабакка да таххар дии-дии Настаа туохтааччы. Оннук оҕо бэйэ буолааччы манна элбэх баҕайы. Аны дьэ сааккар бардахпына билиҥҥи курдук ити уонча оҕо буолбат ээ. Урукку оҕо 28 иҥин оҕо группаҕа 28 иҥин оҕо буолааччы. Урукку детсад улахан баҕайы этэ. Алдьархай элбэх буолааччы. Ити көрдүгүөн бул. Холбоһо дьикпитин көрдүгүөн. Эми ханнык эрэ тута турар дьиэлэригэр олорор буоллаах дии. Ити били бу балыыһалар. Э бу э бу били манна түөрт квартиралаахтар. Онну сылдьар. Хулуспалаабыта да? Аа хулуспалаан туохха ити Байконур тутуутугар сылдьыбыт этэ. Оһобой айыппатта. Табаарыстар кэлэн. Эбээтин арааһы биэһэнэ быһыылаах. Оны техника бэйэтэ булааччы манна дии. Биһи техника бутсугар массыына буоллун, матыһыгы буоллун. Оҕо ахсаанынан Били уолаттар туох тыллар этэ. Маҕаһыыҥҥа мопед таххыбыт туох диэн кэпсээн кэлээччилэр ону Ээ чэ туох хаччыҥын суох диир. Ээх уо биһи папа этиэхпит диир. Начаас буолан баран туох мопеды илдьэ кэлэллэр. Хаччы Дьэ ки дьонтон даҕаны иэс ылан ол оҕолоругар оннук ылар этэ. Ханна баргыный? Һит олорор. Болороҕун дии. Наача хаартыскада эдэр баҕаларбыт бара. Бу кимий? Папа, мин папа. Ээ, ким диэн этэй? Көстөкүүнэп Даниил Алексеевич. Бу Мария олорор дии, Мариябыт. Михайлова. Билет билигин туохха дьарыктанан тускул ансамблга. Айбын купальники, ты Бу чё? Днепрга бэйи тапта. Астык дии. Дии. Арай абааһы көрөрүм маамам киирээри гыннахпына һыллаа кууһан ылан һыллаатаҕына ону абааһы көрөр этим. Инньэ инньэ гынна даҕаны суол устунан ытыы-ытыы барар этим бэһискэ үөрэнэ сылдьарым. Онтон ол иһин маама һыллаама, маама һыллаайаҕын дии-дии куотан таххааччыбын куруук. Оттон маамам һыллаабатаа буолла дьэ үчүгэй баатык үөрэ-көтө ол барар этим. Ото туохтаатым даҕаны, маама ыллаата даҕаны ытыы барар этим. Тугум идэтэ буоллун? Ахтаҕан буоттун. Ахтан буоллаҕын. Хайа бэһис кылааска кыра буоллаҕыҥ дии. Бэһис кылааска хатыы киириэххэ диэн наан Дии. Аны дьиэҕин ахтаҥҥын куруук тахха тураҕын. Икки смена үөрэнэр буоллаххына хабыс хараҥа бүтэҕин бүтэҕин күһүн иҥин уонна хатыы кэлээччибит. Онно хатыы хасыарда бараҕат. Онтон иккис смена үөрэнэр буоллахпытына туохтааччыбыт туох понедельник сарсыарда барааччыбыт эрдэ тураммыт. Онтон били иккигэ иккигэ оскуолабытыгар барар буоллах. Инньэ гынан икки смена үөрэнэрбитин өбүлүүр этибит. Ити Павловналаах иҥин Павловна оччолорго бэчиэнньиги үөрэнэр быһыылаах этэ дуу, иҥин олоруу иҥин кытта дьэ бары ырыа иҥин бөҕө буоламмыт сатыы сылдьааччыбыт. Туохта ити Дьарааһынап Киэсэ иҥин диэн баар этэ ону иҥин ол Киэсэ училищеҕа үөрэнэр этэ. Евдокия Даниловна көрөөччүлэрбитигэр тугу баҕарыаҥ этэй, баҕа санааҥ уонна баҕар сүбэ эдэр ийэлэргэ да? Дьоллоох, эйэлээх олох буол оттон ити тохтоон буолара буоллун тыа дьонноро баҕас билигин оҕуруот аһын иһин даҕаны олордон үлэлиир буоллуҥ даҕаны иһин биир аһыҥ-үөлүҥ дэлэгэй буолар. Уонна тугу элбэх этиэхпин. Биһиэхэ кэпсэтиигэ сөбүлэспиккэр махтанабыт, өссө төгүл эйиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт, өссө даҕаны бу курдук тирэхтээх, дьоҥҥор күүс, көмө буола сырыт, ону бэйэҥ биһиэхэ кэлээр кулуупка туохха этэй сомоҕолуу күнүгэр эмиэ тэрээһиннээхпит, аны кэлээр биһиги куруук эйигин үөрэ-көтө көрсүөхпүт, уонна оттон барыта үчүгэй буоллун диэн баҕа санаабытын этэбит.